Gwetera umuroberio ukorwa ribaga guciase abananchi korera serikali iguru ya magendero aria baganitie umanyekanite muna County Integrated Development Plan gose CIDP ritukulia rero abamenyi be wodi ibeno nigo banyora ribaga liogosanga nabarai babo bakurawa no MCA omuske Steve Arika abananchi abo nigo banyora ribaga liokorera aria bagwetera abantu mbaroro bamanyire nenda ruti asesa yatiyanyabo ekere kikura kigwapo badwa ko bakikura bawo kibakera itumbe abatora samba abakolite kifofo bona bari sikuba tabati nyase bakobera abandi ma kinyasore bakunywa nonyana bagambi nigo babeka chinguru ibirero by'abananchi ase okogania amagendero ase binyoro tuiwe factory ya matoke avocado tigatuma nyinyi mteji abere functional asa igorwe collection centers ebinde ibigende abantu mbaye matoke tissue culture basimekire nande bona matoka alima eto koyeka baka bona monta ko ninengo chikoni bona otayekera abantu bona hakyo buru esto be karbo songo tarachambiri mate ndio monta kurwa agende na ende transport ya kutumyanjira bawo da wikyo buru unane ndira ndiri nabuna erekerenga kyo muroberio yoiga abananchi gosangana serikali nigo yamuganio muske Steve Arika kuiraniria amaboli abo asabe kachinguru ngana yokorosia ebyombe cyane bekamo no siguru bebanga ntwate machine ya kwamete ekotrage bichu takinje nda singo koramagera none kigire zisato no ikaunti terato ambate kanyako trage bimuchakere nenje njana sebyombe ane mwakira matabo tamato naragete na ikole town yange market polikoro no yamate watoche polikaba ntobonse na mabata na mabaikomi muse ne mogocha boigo omuske Arika nabanekeria okubwaterana ase ogosegeta amagendero tubwaterane ase konyarekana ne pare ile ko gando mechi ketiongo moin takinga ndu miake tano pare tare mi no ntakiete ndo nkira yegani tunde ntangani kigima umuroberio go korekana ase county ya Kisii na nigo nekire kuba obwengenche nene ase okoma omwananchi libaga lyogochora amagendero omugabano ito Simbarati na launch CIDP akaruji nguru kuchesa ba MCA bonsi kero mo MCA aita se ward yae aiwa maoni ya wananchi nga inkibatagete priorities in terms of development tukaigwana nga tigatogenda mashinani twegunkia abananchi para kibatagete barosarigu gosenya gitariki enga kichirichi nkoro monta kwa mwakeria ko baroserire chihairire karokende omuchando omonene kuru ase abananchi abense miyiga yeibeno nuria bwibikondo goseria chindagera chabo asabara ibaganirie balia engani yiga ebwateranitie kubugoria egetambukero kia bwango ebikondo etwarire nge kintambe yakari kubuna none bituma bitaraba kende yataka kuriemesia nkoranga nkorente karo butaka ekenyori ito asengenje bikondo mbira abananchi baririre bikare gosari chindagera igo ntegetibe netakae okoba eminyama yoro sana igo nkobasabanga bali mutenenerete eminyama yato chandire se wodi ebeno ekogero mwananchi olemire ekorokero kiyato kyali mesi tigenjere birigi gunga na kibigoseriwa umuroberio iga nigo togio kigima asoko baretamo abananchi nabarai gose serikali na gusanga ebirengererio bya magendero amo asokuru ali bagali abene guchasa abananchi kubabulia barai babo gose serikali liero amabolio eyemo aseyemo na boigo banyora amachibu kuripotera getembe kuri wodi ibeno ebunganya ribari chache county ya Kisii iritirane Joseph Mose.